Aña pasá, en todo kaso, nos a kuminsá e diskushon ariba e salario, struktura salarial, kaminda ku tabatin un manera bisa toch e minister anterior promé ku el a ya, el a baha komo minister, el a indiká na SEPPA i el a indiká esaki na Arubus tambe ku e ta ku e proposishon ku tin riba mesa e por bai di akuerdo kuné e komo e shareholder òf e úniko shareholder lo bai pone e plaka disponibel den presupuesto. Anto i esaki nos a keda warda, pasobra nos tur sa e situashon, e sirkunstansia di aña pasá, kaminda ku despues di esei e gobièrnu e momento ei a bai kas. Dus nos mester a warda e gobièrnu nobo sinta pa e nos por sigui riba e tema akinan i pa mustra gobièrnu ku entende ta su responsabilidat e orinan pa pone e plaka disponibel pa tantu SEPPA komo Arubus yega na e akuerdo final. Kiko ta pasa? E último nos hasi nos diferente intentonan ku e minister aktual pa e suma bin bira disponibel. E ta wòrdu bisá ku e orina ku no tin plaka, ku no tin plaka, no tin surplus, ku ta historia, pero nos konosé esaki kaba ku kada biaha polítikonan ta gusta hunga e ròlnan akinan. I ora ku a bira siman pasá ku tatin e tratamentu di e presupuesto, bo ta bin tende ku e mesun minister di finansa ta indiká riba e surplus ku tini, i despues tambe bo ta tende gobernantenan ta grita ku esaki ta danki na esfuerso di trahadónan, entrega di pueblo, etcetera, etcetera. Dus i e trahadónan akinan di Arubus tambe forma parti di entreganan ku a wòrdu kitá, plaka ku a wòrdu kitá for di nan salario. I ta p'esei e hasi mas difísil ainda pa e ora e trahadónan bisa ku tende nos no por keda aseptá ku ta keda bin ku e storia ku di no tin plaka. Lokual ku e trahadónan aki ta pidiendo ta nada den komparashon ku e presupuesto di pais Aruba. P'esei nos ta insistí riba e tema di salario, salario structuur, pa gobièrnu pone e plaka disponibel pa asina Arubus pa nan ta bisa por yega na e akuerdo final ku trahadónan. E otro diskushon ta ku tin ta e tema di e lump sum ku mester a wòrdu pagá pa e CAO. For di aña pasá na yüni kaba ku a kuminsá e kombersashonnan dilanti mediador pa yega na un akuerdo pa alargá e CAO ku un aña mas. Pero di e otro banda esaki a bin komo un petishon for di e mesun gerensia di Arubus e tempu ei. Kiko a pasa? Atrobe no mi ta bolbe ripití, gobièrnu a kai i e plaka mester bin for di e minister i esei ta forma parti di e lokual ku e minister a informá nos di bai di akuerdo kuné, pero e plaka no a wòrdu bin pone disponibel di banda di gobièrnu. Arubus ta indiká di no tin e plaka, e lo no por paga e lump sum ei. Es mas, un sierto momento e ta asta nenga di tin un posibel akuerdo, pero e ta alargá e CAO sí. Desde ora einanan esei ta hasi ku den tur lokual ku nos ta eksigiendo na e momento aki na e gobièrnu ta pone e plaka disponibel i paga e lump sum ei ku ta e kubri e echo ku di a alargá e CAO òf ku partido no a bin na negosiashon pa motibu ku a wòrdu pidí na nos pa alargá e CAO. Ya, nos tin un invitashon sí, mi tin ku bisa nos tin un invitashon pa un reunion awe mainta nuebor, p'esei tin djaber ku e CAO nobo ku ta bai ku nos mester bai negoshá i yega na akuerdo riba dje pa un yanüari binti 26, apesar ku den nan karta nan ta indiká kaba ku no tin plaka. I nos tur sa si Arubus no tin plaka, ta gobièrnu tin ku pone plaka disponibel, muy apesar ku Arubus ta indiká kaba di a bai dilanti si den e konteksto ku nan a kuminsá generá mas entrada, etcetera. Pero ya, kada biaha nan tin na banda un debe ku nan ta tira riba bo. Un debe ku nos ta bisa, ok, bo ta tene, bo tene hopi aña kaba i mientras tanto bo a sinta dins a duna golden handshake na ex direktornan, ke men p'e esei si tin plaka, pero p'e trahadónan no tin plaka.